Oke, Bang Soleh. Iya, saya. Baru saja tadi yang punya samping kanan, Bang. Minta lagunya. Katanya puterin lagunya Bibir Merah. Bibir Ya. Merah. Ini kayaknya Bibir Merah sampai dua kali dia. Wih, sekali tadi mah ayam jago. Oh, ayam jago, bibir Ayam merah jago sama belum? Bibir Merah lain. Kalau begitu langsung kita nandak. Langsung kita nandak. Ya, yang punya Bibir Merah kita nandak bareng kembali bersama Gambang Kromongnya Pusaka Asli Bekayu. Mama Lina. Ayo, Mama Lina. Ayo ditarik. Ditarik selendangnya mah. Heeh. Ngempos. Emang pakai selendang emang ada yang ngibing tak? Kayak di seberang gitu pakai selendang. Ayo Pak Haji Ali kita ngibing. Ayo, Pak Haji Ali. Tuh, relasi tuh. Bayar yayasan besok.